Tripura brouh, Tripura brouh. Tripura brouh sa gari bau sa ye help khe ra di. Asuh no ha. Ang Tripura brouh, ano gari nai ye bau sa ye hoih ra di. Sa help khe ye. Bau sa ra di, salai ye. Bo bung khe Tripura ni sei, akhe bung khe being dei, gbang brouh pho no khasa kha nang khe kau lam pho sathai ja mai ya, akhe bini mma-mpha, takhu mkhu, buktui para ni abo pho no clear khe sisouh ye bung pho no sasouh mai ya. Are ong tong ba ye bo bung no sningnai bai nuhnai tong nang sing khe uaingsouh ye ang no contact khe ma khelai di, taoh wo bung no Meghalaya rao, Meghalaya wo taoh wo bung tong ou. Are ong mi nrao je brouh bung no sningnai bini takhu mkhu tong nang sing khe uaingsouh ye ang no contact khe ma panda kaba ou. Khe taoh wo bung no Meghalaya wo se tong ou, ano contact khe khe ang zai khe mai ou. Are bo panda nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa se ri phi mi se. Taoh khe bung no khe Meghalaya ni police station wo police rao bai khe rom ye bera tong khou. Are ong mi abo police rao bai pho no kauma salai pai ha. Are ong ba ye je bung no sningnai bai nuhnai tong mi sing khe bini jati masa rao tong mi sing khe uaingsouh ye ano contact khe naima panda kaba ou. देखिए, ये एक भैया इधर में फंस गया सोनापुर में, और ये त्रिपुरा का रहने वाला बता रहा है, लेकिन उसका पूरा ओरिजिनल कहाँ में रहता है हमको भी पता नहीं है। ये बोल रहा है त्रिपुरा, त्रिपुरा, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में रहता है ये भी मालूम नहीं है, मालूम नहीं है। इधर में है, सोनापुर में फंस गया। और जो ये वीडियो देखेगा उसका घर तक कैसे उसको जाना है, कैसे पहुँचाना है, आप लोग ये वीडियो थोड़ा शेयर कीजिए। इसको घर में पहुँचाना है बेचारे को। ये हम लोग का ट्राइबल ही है, रियांग संप्रदाय का आदमी है, इधर सोनापुर में फंस गया। ठीक है भैया लोगन।